Nogana o chikon sa lo kungko khaimani bagan obono tini ang iko uthoknani nai tongo ta hingka iko sari ko kisa dibal kheka hingka ba han tongna bo selau hingka ba ani alo kisa kaimani obo iko motamoti erba kya blai rok thibe kya hingka obono ang tabuk ukhangna nai tongo ta norgo ukhangmani nugana norgo hini pa tong hita mo wa khai ukhangna ro honi se ta omone omo haikini kok sawang kun jaga kun ko ngai tabuk khori ne mene emne buti ngai to koto no baksa koto ngkha baksa ngoka semano kaimeni hingang kai mane uri ni bithiri jaiga talawa hani bagai uri sap sasibe ja ngatakla hingang kai ang kisa proses rong nai kisa hanyo khaine kata ga uri ni bithiri weng katakla ke buti ro koto nong ba kya pra hit na chunga chok omo mane hachingcha jaga no do hachingcha no baksa alok ngang kai hachingcha wa mane hachingcha tamja bukur kukrong ri ba hangka ba haingya mohgang kai mane kusung milik ta tekono ko ja bukur gana phanom ka sai mano asa phanom kang ta ba mano khurnyai mangkha motamuti ang 1 kg kaimeni 1 kg ni sai bisi mangkha gobang amno da hediba gobang ka kheneng gobang no manai jabon se double manai ta nang kisa kayung ka kisa manai hanyo tai ko mane je farmer mane je kisti khane ro oba haita kai tai line tang sa tong ko abo ko lo khurna ba ke kai ko changmang kha to fan se kisa sai sibe ke yong asik mane uri bithi rizak phanon se amo noga sik tong jage jai khai jigya ka ba yang tomato rok tongo jinga thakti rok jinga thakti asik hamli ja ga tinin baga sung bidna jak like share khaji